sebuah keluhan seorang ibu yang datang ke tempat saya. Ibu itu mengeluh tentang bagaimana dia curhat punya 3 anak. Ibu ya, kita ngobrol aja supaya nanti paham perasaan ibu itu seperti apa. Ustadz, saya punya 3 anak laki-laki semua. Dengan ayahnya itu selalu tidak nyambung, malahan selalu bentrok dan seperti saling memusuhi. Malah namun budakna ke lalajo TV, ku bapak nate sok direbut si remote nate. Ya. Jadi direbut si remote nate, lalu kemudian si ayahnya itu yang nonton. Kemudian si anaknya suka kadar itu, iya mah bagian bapak. Nah begitu. Lalu dia kemudian menyampaikan, Ustadz, saya seperti punya 4 anak. Budak ibu katamahanku salaki. Jadi saya capek katanya. Saya capek bagaimana menghadapinya dan bagaimana cara menghadapi cara saya berkomunikasi dengan suami saya. Sebab si budak teh lamun aya bapak teh langsung ngaleos. Geus apali lamun keur lalajo TV teh si budak teh langsung alungkeun si remote teh. Naon sababna? Dan lamun teu dialungkeun teh heula sok direbut ku salaki. Itu deh bu kalau mau makan ngagodog mie. Jadi si bapakna teh lamun budak geus nyempeng mie teh geuwat disebut naon sababna kudu bapana heula. Jadi abdi teh jadi siga boga budak opat cenah itu. Ya. Lalu kemudian saya ngobrol dengan ibu, Ustaz kumaha mayunanana. Kan ini kan tidak mudah. Tidak mudah. Kenapa? Karena terkadang si perasaan awewe perasaan ibu teh nyambung ka saloge jeung mah nyambung ka budak. Tapi lamun perasaan salaki mah moal nyambung ka budak jeung moal nyambung ka salog ka bojo. Moal aslinya. Kalau ibu ada masalah, terkadang tidak nyambung ke suami. Tapi kalau suami ada masalah nyambung ke ibu gitu. Eta beda nanti. Kenapa? Karena perempuan itu sense of sensitive ataupun hatinya itu lebih tebal. 1,5 ketebalan dibandingkan dengan laki-laki. Lalu kemudian saya sampaikan bu, ngobrol begini, bu hiji. 1, laki-laki itu yang pertama dia punya otak reptil, suami itu punya otak reptil. Maka ketika ada masalah jangan diserang. Jangan diserang. Nah sebab dan sabab mau diserang ke orang itu otak reptilnya aktif. Jadi kan Haji Yusman suka nyampein dia Ustaz Yusman otak reptil seperti itu. Dia diserang dan dia cenderung kalau otak reptil ini dia itu tidak bisa nyelehan. Mau bisa nyelehan. Bu jarang ayah salaki jauh nyelehan jarang. Dia mempertahankan dulu bagaimana? Kenapa? Karena harga dirinya tidak boleh ada di bawah rendah, di bawah perempuan. Makanya dia jarang mengalah, jarang dulu. Dia mempertahankan dulu. Kayak lamun argumentasinya udah tidak kuat, baru dia mengalah. Kalau belum masih dipertahankan, dordar heula. Kenapa? Karena dia otak reptilnya aktif. Begitu. Lalu kemudian cenderung dia melawan kalau dia tidak sesuai. Hal-hal inilah yang ibu harus pakai teori Quran, pandur madataro. Laki-laki itu, suami itu kalau dia seperti itu dengan anaknya, bawa cara berpikir 2 arah. Bawa berpikir, saya juga laki-laki, kan? Dan mangeunah bu di papatahan mah moal. Nu ngaranna lalaki paling deungeunah lamun di papatahan sakitu. Komo jeung ku ibu dinasehatan. Jol salaki teh dia sia bapak. Mama sarua poe majelis taklim. Di ustad ngaguluk di otak. Ngaguluk di materi di dia cenah. Manya tadi disampaikan ka sasa ka dia sia. Tadi gitu salah. Nyalukan lagi ka dia sia. Make sia gitu. Ini gimana? Aku diterima oleh suami lah. Kenapa? Karena mau nasihatin gimana? Ibu juga sudah nyentak begitu. Duduk sia. Wah, kita hiuk salah gitu. Jebret ku ibu teh di papatahan. Hasil ngaji unggah poe bapak ieu teh tinggal jam 8 bikin jam 11 unggah poe. Maknya teh keluar acan aja. Akhirnya apa? Ya ibu jangan mencari korban dari materi yang ibu terima. Kan eta mah jangan korban atuh gitu mah. Kenapa? Karena kalau materi yang ibu terima itu kan minimal buat diri sendiri bukan mencari korban. Jigana teh mun haratul ieu. Boga ilmu hayang ngadugikeun ka saha ya jengkusan juga gitu jengkusan dia deh yang baru tunjuk deh ya. Nah bagaimana caranya bu ini pandur mata datar itu ngobrol cara berpikir begitu cara berpikir gimana. Nabi Ismail mau disembelih oleh Ibrahim itu laki-laki bagaimana ya Ismail tadi malam aku bermimpi menyembelihmu bagaimana menurut pandangan. Nah itu cara berpikir namanya.
Jadi tidak diserang, kemudian tidak diberikan sebuah perlawanan, ibu tidak ngeyel. Karena apa? Karena otak reptil laki-laki tidak senang dinasehati begitu. Makanya bagaimana caranya dia ngobrol begitu. Ini untuk ibu kalau boga perasaan sok kadang badan lalakinya sok kurang teh saya juga patahan itu. Karena apa? Diajak dulu gitu. Diajak dulu. Mau kuliah di mana sayang? Mau jurusan ini, mau jurusan ini, begitu. Tapi lamun ku ibu diserang, pokoknya malah untuk jurusan dia awas nggak bisa. Dia nggak bisa begitu. Kenapa? Karena saya punya anak laki-laki, saya juga punya anak perempuan. Mayunan baru daftar emang TNT. Naon sababna? Sakapeung budak percaya kene ka batur daripada ka kolotna. Sok bisi ibu teu persanda. Ku urang di papatahan teh saya budak. Ku babaturan nama di jalan jauh dulu. Bari babaturan nama sakola teu gabung. Mandi tara leuwih nurut ku itu. Nah, balik urang mah nya mere jajan bilanya ngadoakeun unggal putih. Nah, ada teu nurut-nurut karena apa? Karena itu kuncinya. Ada sesuatu yang tidak sesuai dengan apa? Dengan perasaan dia dan perasaan kita. Kemudian yang kedua itu, ya. Makanya yang kedua, kenapa seringkali begitu suami? Jeung budak teh sok bentrok nya urang boga perasaan ningali salaki kitu jeung anak sok kadang urang teh nya hayang ciri ka Allah teh. Ya Allah, na isin teh salaki teh meni budakeun. Ari budak kokolot. Jadi balik eta nya mikiran salaki budakeun. Ari ningali budak kokolot teh. Karena apa? Karena di sini kelihatan suami tidak siap menjadi ayah. Itu, jadi dia tidak siap menjadi ayah, tapi dia hanya siap menjadi suami. Ngan jadi ayah dia tidak siap. Makanya kalau ibu ada komitmen, itu ngobrol dulu, Pak, kudu siap jadi salaki ibu, kudu siap jadi budak jadi bapak keur budak gitu. Kenapa? Karena 60% sekarang banyak laki-laki yang dia tidak siap punya ayah, jadi ayah. Dia hanya siap jadi suami saja. Punten punya ya kusi begini bisa. Lamun urang lana nya ieu mau boga budak, engke bisa anu bogoheun sarua bawa budak kudu ngobrol men kawin teh. Naon sababna? Sabab seringkali tidak lama pernikahan karena apa? Karena dia hanya menikahi kita tetapi dia tidak siap untuk menerima ayahnya, anak dari ayah itu. Itu yang paling sulit. Ya. Dan sababna mau ka urang unggul butuhna tempo budak aya masalah geuningan diatap. Kenapa? Karena dia siap jadi suami tetapi dia tidak siap menjadi ayah. Makanya ngobrol ibu lamun engke bisi ieu mah aya ya bisi di dia aya anu teu gaduh caroge bisi aya nu lesep aya nu rek ngawin ngobrolna lain bogoh ka urang unggul kun ditarima jeung budakna. Eta anu sering kali terjadi ya. Dan rata-rata teu lalila rumah tanggana teh naon teu siap mawa budak sakitu ya. Kan saya mencintai kamu bukan mencintai anakmu. Nah ini yang nggak boleh. Ini nggak boleh. Ibu tolak kalau ayah begitu. Lo nggak bisa. Sorry ya gitu. Iya kan ibu teh dipersunting oleh dia. Bukan ibunya saja. Kan orang mau buntut di dia. Kudu dibawa aja buntutnya. Mana buntutnya ibu rek dipisahkan. Mau bisa. Ya, itu nggak bisa. Seringkali terjadi hal ini karena apa? Suami tidak siap menjadi ayah, tetapi dia siap menjadi suami. So, kalau mau ngobrol ini, insya Allah. Nah, ini saya di ruang konsultasi aja. Jangan dulu pakai materi-materi yang berat. Kenapa? Karena ini kan bisa apa? Ini bisa jadi kasus kita juga. Kemarin saya ada yang datang, Ustaz, abdi gaduh murang kali opa. Itu saat anu calon abdi cenah nyenak murang kali 3. Cing abdi teh mendekat jadi 7 gitu. Mau cing teh Bu. Kumaha atuh cenah Ustaz? Da abdi teh cenah teu aya deui, andina nu kate ngawis rada tanggung jawab teh cenah. Dari beberapa laki-laki yang datang kepada saya cuman dia yang kelihatan bertanggung jawab. Saya berpikir aja, paling dulu komitmen adalah anak dulu. Jangan kita dulu. Budak heula siap teh narima budak urang 4. Ibu siap teh narima budak nu 3. Kan kita jadi 7 budak teh. Lalawora teh ngurus anu urut indung teh heula jeung ngurus dirut bapa nu teh heula eta teh enteng. Teh enteng eta. Dan di sini sering kali terjadi konflik. Anu urangna akur jeung pamajikan jeung salaki ngan jeung budak teu nyararabu. Nah ini yang menjadi persoalan. Kenapa? Itu. Paham ya? So gitu. Bisi we ieu mah kealaman ku urang. Sebab gitu cara mengatasinya. Jadi bukan begitu. Yang penting ya kita saling mencintai. Bukan kita yang saling mencintai.
Kok wis kolot dan moal geus moal lila cinta gitu. Ya sok ibu garanya ibu contoh ibu 60 ke aya nu bade aya nu anu resepeun ka urang 65 dan geus moal lila atuh teh ngandalkeun cinta. Paling lila 5 tahun sok sakitu ge. Tidinya mah geus laluntur kabehanana jeung bedak-bedakna. Ya. Makanya kan cari apa ya? Kita cari yang nyaah lain anu cinta. Da cinta mah temporal, ari nyaah mah moal. Nyaah mah moal, ya. Saya juga begitu, ya. Kenapa? Karena begitu. Itu yang kedua. Yang ketiga, ibu harus menjadi tempat yang nyaman bagi anak. Kalau ada konflik anak dengan ayah, ibu harus jadi tempat yang nyaman. Perasaan ibu coba buka dulu. Kenapa? Ngarang teh budaknya di mana aya emosi negatif dan positif, moal ka mana wae liarna, moal ka mana wae bu ngacakna, tapi dia ada siapa? Ada ibunya. Ibu siap menampung perasaan-perasaan yang muncul dari anak. Kenapa? Nabi Ismail, Nabi Siti Hajar itu siap menampung perasaan Ismail ataupun apa dari ayahnya atau dari anaknya. Kenapa? Sampai anaknya soleh, nggak masalah. Ismail sampai soleh karena Siti Hajar ditinggalkan oleh suaminya pada waktu itu Ibrahim. Kenapa? Karena ibu menjadi tempat yang nyaman untuk mengungkapkan perasaan anak. Biasa. So, ulah aya aduh nya kumaha. Salaki abdi teu aya kumaha barudak tong laki mikir kitu. Moal aya jelema anu teu ditaladun teu dirijian ku Allah sakitu ya. Ini saya sering cerita kan. Ada orang yang dititipin tepupuh-pupuh Pak Ustaz dia nitip jamin bari singkuring teh apa ge jamin di mana. Saya tidak tahu orang tuanya, saya tidak tahu anaknya siapa, saya tidak tahu istrinya, usianya 3 tahun, lalu ada orang yang bawa dititipin, Pak Ustaz nitip, nah iya, gular-goler di masjid, aya nu ngurus, coba. Akhirnya saya ambil, saya simpan di pesantren. Sampai saat ini saya simpan di pesantren. Saya berkesimpulan begini, maaf ya. Oh berarti sapanya jelema hirup ku Allah dititipkeun rezeki jelema ka saha anu urang teu apal wae kitu. Ibu juga sama. Begitu suami tidak ada, begitu anak nanti meninggalkan kita lebih dulu. Teu kudu naon, tong dibawa perasaan dulu tong. Naon sababna? Nutur-nutur perasaan mah capek sakitu. Sangatkeun we ka Allah. Ya Allah pasti abdi adu aya 2 kali ngarijikian. Sakitu. Makanya apa? Nyeri hate jeung teu nyeri hate mah kumaha urang. Ku ibu diterima bakal nyeri hate, ditolak bisa. Tinggal ya gelo dicarekan, seserian. Gelo dicarekan ngadon seserian gak coba. Kenapa? Kenapa dia tertawa? Kenapa dia tersenyum? Karena dia tidak ditakut dia apa? Tidak membuka dirinya untuk sakit hati, begitu aja. Ini gelo ge bisa, gini kata. Manya urang segitu diajar ngapa itu bisa. Kewe atau gimana ya ini? Aku kan tidak bisa tanpa kamu. Ya. Coba Bu, ini bahasa syirik dalam ungkapan cinta. Aku tidak hidup tanpa dirimu. Ini kan bahasa syirik. Emang nu ngahirupkeun teh naon? Nepikeun kata percaya ka Allah, tanpa dirimu aku tidak akan hidup. Begitu. Dan aku kalau seandainya engkau hadir di hadapanku, maka umurku akan bertambah. Nah, ibu kalau dibantu. Tapi bahasa cinta dalam ilmu filsafat emang harus diungkapkan dengan bahasa itu. Cuman tong leuwih teuing atuh. Bisi jadi syirik ka Allah. Ya. Aku tidak tanpa sampai nyebutkan dia, aku tidak hidup tanpa dirimu. So, anu mau hidup teh saha da lain salahnya. Lain bodoh sanes saha Allah yang memberikan kehidupan. Tapi saking Anda takut kehilangan dirinya sampai mengungkapkan bahasa-bahasa syirik di depan Allah. Ya, boleh Ustaz asal ulah syirik sakitu ngentong leuwih teuing gitu. Bisi era geuna dengan hirup ke dewe salah gini kan. Jadi urang era apa gitu kan. Bojang gini mati hirup ke gini teh mati. Nya dah kita masih nada kumaha atunya bahan luapan emosi yang perasaan sigana teh mun dewe si bapak teh moal hirup tuh kan begitu. Ya. Nah makanya apa? Nomor 3, ibu harus menjadi sebuah ataupun menjadi tempat yang nyaman ketika anak punya masalah dengan apa sesuatu di rumah dan teman-teman. Ibu yang harus punya kenyamanan. Jadi ketika si budak teh mau curhat ka mana, pastilah mun teu ka indungna ka Allah sakitu. Mun teu ka indungna ka Allah. Itu yang pertama Bu. Yang kedua, aya jam disuping suami istri datang kepada saya.
Ini di ruang konsultasi aja ya Bu ya, ngobrol nanti tuh. Lalu dia datang, Pak Ustadz, abi asa capek. 24 jam teh abi teh cenah waktu beak, energi beak, abi teh cenah. Ya Allah, cenah abi teh ngurus budak we. Ini asa eueuh waktu. Coba gerak. Hiji deui salakina kieu, Ustadz abdi ge sami. Ini asa capek neangan ieu cenah neangan keur nutupan kaperluan budak jeung pamajikanana. Jeung sim kuring kieu saha anu teu capek na di imah teh. Suaminya lelah, dia capek, waktunya habis, istrinya lelah, kemudian waktunya habis. Pertanyaan saya, ada bahagia nggak di rumah itu? Ya nggak ada. Atau ibu teh najin bapak sangat asar ibu hirup teh tuh teh. Ibu nah 24 jam teh ibu teh ngurus budak. Ulah tuh da usah tinggal habis ngagugah bobo geus pak-pak kieu tinggalnya izin sulikeun ka sakola jam 1 beresan di imah kemudian sampai sore didinya istirahat jam maghrib datang di budak itu abi ngagoler ngasa eueuh waktu nah atuh ibu teh ngari ripuh ya kan ini kan dia kan menciptakan sendiri kesibukan dirinya kan. Ini Bu awas Bu, ibu semakin sibuk engke ka budak semakin tenang. Kenapa? Ibu semakin dirudetkan, kabudaknya bakal rudet. Sebabnya frekuensi istri mah kabudak jeung kacaroge nyambung sakitu. Saya Bu kalau ngaji, aya nu rudet we di imah. Nyambung atuh kana pengajian. Katingali ya Ustaz geus siga nu rudet. Sampai mau bisa dibohong. Sampai dulu ada seorang kiai yang dia ketika akan ceramah itu istrinya pesan dulu, Pak, cenah ieu CF daya tuangeun, da eta ku dina mimbar teh diomong-omong, we eta. Itu gambaran apa? Dia sudah dititipin informasi dari istri dan anaknya sebelum dia ceramah. Kade eta teh teu enteng. Jadi lamun aya Ustaz nyebutkeun we martabak eta dipesenan ti imah. Nah, dipesenan di imah ada teh bapak sih hayang martabak budak teh kaumong teh apa gitu. Nyambung ini nyambung. Jadi ini ibu yang bikin sibuk sendiri, ibu yang bikin bapak yang sibuk sendiri. Kenapa? Ya urang anu ngatur pan waktu ngatur. Jadi ulah nyebutkeun kieu, simpulna mah asa setih Bu yang hareupan ibu-ibu bapak-bapak nyebutkeun asa teu aya waktos bisa abdi ngurus budak. Ari budakna uli we loba waktu keur coba. Kira budakna keur uli ari ibuna asa sibuk teu sibuk-sibuk teuing atuh. Ari urang kali ayeuna mana menuju Ameng atuh yang uli atuh jeung budak. Aneh seperti kali ieu sorangan. Ibu budak keur uli teh migawe pagawean atuh milu uli jeung budak. Ya. Saya sampai maaf Bu ya. Ini Pak, ini sampai maaf. Ini kalau anak dibawa kamu, kita budak teh ngajajab urang atau urang ngajajab budak. Sok dibahas. Tungtung mah ayeuna budak ngajajabkeun urang ya. Ayo cenah bapak dijajab ku abdi ku budak teh. Ayo budak katanya dijajab cenah sama adek ya. Kalau bunda mau belanja, kudu nama lain budak anu ngadijajab, anu ku urang dijajab imah tibarai. Kan apa? Karena ibu sibuk sendiri. Makanya ada sebuah teori atau ada sebuah teori yang harus ibu praktekkan supaya tidak terkesan asa sibuk ngurus budak teh. Apa? Yang pertama, ibu bapak lakukan yang disebut dengan show time. Ini kan grand design di otak manusia karena ibu kehilangan show time-nya. Ya, ibu teh keisahan eta, mata pikiran we budak teh. Dan anak itu ternyata dia itu lost show time. Dia ternyata show time-nya banyak sekali. Malah budak teh ini ke sekolah Bu ngadon aruhin. Balarungan dengan budaknya jajan beak diajar henteu. Jadi balik ke budak teh ngadon sehat. Naon sababna? Karena dia punya show time sendiri. Dia punya bagaimana dia mengatur waktu untuk dia show. Ibu juga sama. So, untuk non capek Bu. Sok ibu kadeunya. Kan urang ge teu boga urusannya. Lain incu aya, salaki aya urang ge antep heula sementara. Naon sababna? Manya habat rek urang rek musapan we salaki nepi teu pangke penting. Ibu
ibu juga punya show time, suami juga biarkan dia berpikir kenapa? Mungkin ibu datang ke sini, suami dia bisa nonton TV, dia nonton YouTube bisa saja. Nah ulah nepikeun ka jeung ka mamana, cicing di imah, daguan bapak. Bari di imah kita naon ngadon ngahulang. Enggak sih, dia ngahulang nah kan menang-menang pahalanya. Kenapa? Karena itu. Jadi lakukan itu. Anak kadang kalau atau suami ataupun ibunya show time, anak juga bahagia. Bahagia, ya. Bunda mau kemana? Bunda mau jalan-jalan dulu ya sambil ngaji. Si Bunda, oh iya Bunda tuh kadang-kadang turun, Bunda turun. Ya. Bunda mau kemana? Duka sunah rek nutur ke duka ka mana? Rek nutur ke induk suku we. Atau di tayangan geus Bunda rek kabur sok. Sok namun ibu sering ngadenge hareupeun urang kali nyebutkeun kabur itu si anak beban mental. Beban mental. Ya. Bunda mau kemana? Oh itu mau ke mall ya, mau lihat-lihat, enggak belanja, enggak lihat-lihat aja kan udah. Oh, ya. Karena apa? Itu adalah show time itu show time ibu. Kemudian yang kedua, install ruh positif kita harus diinstal. Kenapa dia tidak ada waktu? Karena tidak menginstal ruh positifnya. Apa Ustaz ruh positifnya? Ini akan mempengaruhi sistem perasaan manusia. Yang pertama, sok ayeuna mah lamun dina ibadah teh cing nikmat. Nya geus teu lami tapi nikmati begitu aja. Nikmati lamun ngadoa teh sok cing kaluar ti soca. Itu namanya apa? Kita menginstal ruh positif kita kepada Allah. Wias Bu, tong 24 jam entong lami-lami teh zaman ibu bapak sujud di hadapan Allah. Sok kaluarkeun ci soca, nyuhunkeun ka Allah, ya Allah, mudah-mudahan abdi digampilkeun rezekina pun anak cing saroleh. Budak mah keur ulin, urang mah sujud cirabay. Itu namanya menginstal ruh positif manusia. Sok kaluarkeun minimal lamun teu nuju salat tidak ngadoa. Lebar, sok lebar. Kemudian yang kedua, ibu lakukan silaturahmi, sering bertemu dengan orang. Kalau ada yang ngajak, ayo, urang yuk, tepang di mana? Ayo, ayam eneh mah. Kalau ingin bertatap muka, ibu ikuti saja. Selama ibu masih punya muka. Aja Pak, urang geus eueuh banget ah. Ya, kenapa? Kalau kita tidak punya muka, artinya dia punya apa? Punya sesuatu yang membebani. Itu silakan. Oh, urang ieu yuk, urang ketemuan yuk, bari ieu urang ngaredok pan teu naon sok. Itu mah ruh positif ini aktifkan oleh kita. Oh nya tuh manganya insyaallah urang ngomongkeun batur yuk. Mumpung ke acan Ramadan. Gimana ke Ramadan cenah hese ngomongkeun batur teh. Tah eta mah beda eta mah. Ya. Ya tapi kalau ibu mau ngomongin orang lain yang positif nggak apa-apa. Kalau ngomongin yang jelek ya ibu, kisah ada Ramadan mah libur sabulan, ayeuna yuk cenah. Mumpung cacan Ramadan ya. Urang beakeun cenah kabeh batur teh. Ya, itu Bu. Yang kedua silaturahmi itu menginstal ruh positif. Ya. Lakukan itu. Ini kan kajian psikologis ini. Karena orang jarang yang menaruh positifnya, jarang. Ya. Kecuali kalau dia ngaji. Gitu. Ngaji. Saya kan pernah ada yang nanya ibu-ibu, Ustaz kenging teh ibu-ibu nyanyi sok asal ngeunaheun. Ya ulah nepikeun ka ibu karaokean, nepikeun ka boro-boro batu urang we teu ngeunaheun. Padahal teh mau rudat kana otak. Sok teu ngeunaheun. Emang ada yang melarang? Tidak ada. Yang penting tidak keluar koridor. Yang penting itu aja. Itu kan hal seperti itu. Ulah usah cenah kenging teh cenah abring-abringan. Sok we. Ulah erek ku monyet abring-abringan. Yang melarang siapa? Kan ini show time namanya Bu. Ini show time. Kalau ibu bring kan dia jeung lerencangan, apa salah? Iya beringkat itu. Siapa yang salah? Apalagi kalau ibu nanti melihat yang positif, beli ngaji kan dia beringkat dia ngaji. Apa yang salah? Itu show time namanya. Supaya apa? Energi ke anak bagus. Jujur, saya tidak bohong. Energinya bagus kan. Daripada katinggal indungna ngaringku panas kieu sok. Aslina kabudak eta geus teu bunuh rarasaan. Mama kunaon tugas asa teu pararungu cenah kieu. Teu bunuh perasaan mama teh cenah kieu. Mun aya ka aya naon tugas jeung cara rangkeul geus kabaya. Kabudak eta
luar biasa, aslinya itu langsung energinya nyalur kepada anak. Kenapa? Karena ibu tidak punya show time. Bisa cara rape, atuju mama kamana atuju, senang ngiring sareng nusane kapangaosan gitu. Senang moal naon teu baroga duit jumpa. Ditambahan deui nyari awak, nya tinggaran teu arena awak, tidak coba punya ya. Terus ayeuna teu boga duit kabayang ku budak yo. Asaripus na boga indung deh. Ibu segan mentengnya ilmu nu kieu sok coba ya. Itu anak ketika sering mendengar keluhan dari ibunya, itu dia tidak bahagia hidup. Dia tidak bahagia hidup. Kenapa? Karena dia sering mengena ataupun apa? Dia sering diinput keluhan-keluhan dari ibu. Cuma ngaos dung kana jua ka ditu gaanur pararanas kieu. Jeung loba nu dagang di sana. Sok kabaritas jeung teu boga duit ieu saya kabayang. Nah, budak teh udah ka budak. Ya, udah ngaji aja dulu, berangkat di sini banyak teman, akhirnya bisa bertemu. Nyatu aja dedeknya, mama doainnya mau ngaji ya ketemu dengan teman-teman. Oh, kabudak ya jauh beli sumringah. Nah itu lakukan itu. Lalu kemudian apa lagi yang masuk kepada teori yang disebut dengan menginstal ruh positif. Yang kedua antusias belajar. Itu ruh positif terinstal itu bagus. Ya, masalah ngerti dan tidak itu urusan lain. Kenapa bu? Ngerti mah nomor 2. Ngerti mah nomor 2. Dan yang penting mah aya antusias lah. Apa teh doana? Rasul itu bukan mengajarkan pintar. Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Yang harus diobrak-abrik dan harus didelete kata Nabi apanya? Sifat malasnya. Lain pintar nah lain. Sifat malasnya dulu. Kenapa? Kalau ibu bapak masih ada malas, hese sakitu. Otak pintar ge ku malas menjadi belek. Nu belet ge adi rajin masuk bakal minteran sakitu we. Makanya ruh itu diinstal oleh kita yang positif ini. Lalu kemudian ibu bapak harus relay, cari orang yang kelihatan nyaman. Nah, hal ini akan terjadi sistem penjaringan emosi. Nah, jadi emosi-emosi kita yang positif itu, dan itu luar biasa. Tanpa kita transfer ke anak, itu anak sudah langsung berubah. Tekedah ditransferkan gitu. Urang mah eta we nu tadi. Cari orang-orang yang dapat membuat kita tersenyum, kita bahagia. Kita si budak di bumi di sekolah ge jauh langsung. Itu akan terjadi seperti itu. Paham ya? Nah, ibu, setiap kejadian bahwa kita jadi positif, bertenaga, dan kita jadi bermakna karena menginstal dan kita melakukan soul time. Install dan soul time kita lakukan. Insya Allah perasaan anak akan bahagia. Ya. Tempat WA di mobil. Papa, HP aku jatuh. Ini udah nggak jalan, rusak katanya. Dan dibawa ke konter sudah tidak bisa dibetulin karena katanya ininya udah parah. Jadi jatuh ke belakang gitu di sekolah. Saya kan bikin energi kan. Oh nggak apa-apa. Itu takdirnya, nanti juga ada rezekinya. Begitu. Cobalah memikir. Nyatu nyol HP. Cuma jeng raga atuh semua. Sehingga kelana cinta. Ibu kan sudah menyalurkan negatif. Hari nges lapu kumaha. Natarima, we dan nges lapu atuh. Raga HP ku urang dicarekan jalanna ka mana atuh. Dong jalan kadinya atuh jadi we di Soledad. Naon urusan? Kan itu jadi panjang gitu emosi teh. Ya udah, deh nggak apa-apa sayang. Itu udah takdirnya ya. Nanti juga ada rezekinya. Mungkin Allah suruh ganti itu begitu. Kan si budak, oh gitu pak. Iya. Budak enu tadinya ngaluarkeun mood si ramai jol. Jadi ayeuna mah ngope. Langsung jawab. Makasih ya papa. Tuh gitu. Naon sababna urang nu ngainstalna ka ditu. Jangan dibikin tegang lagi. Ya. Bunda ini ayah ya hari ini jualannya nggak laku. Nah atuh dagang teh di mana atuh? Ya biasa di dagang mah. Atuh sana tuh dagang teh
atuh neangan lamun geus apa yang teh neangan anu loba jelema dirinya. Deui ieu ngageulak jelema mana teh baru gaduh gitu. Eta bu salaki da oleh balik atuh. Mau balik salaki ngadenge gitu mah. Coba kalau Bunda ini hari ini ayah nggak ada ini ya yang belinya kurang. Oh nggak apa-apa, ayah pulang aja nggak apa-apa. Yang penting ayah pulang, biar barang nggak laku juga daripada ayah yang laku. Ibu ternyata semangat kan salah gitu. Oh jadi ayah pulang, iya pulang aja ya. Nanti kalau ayah tidak pulang, mau tidur di mana? Si Ewan ngampihan masalahnya. Dia pulang kan bahagia begitu kan. Paham ya Bu ya? Nah begitu. Lalu ibu pulang juga ngaji dari sini. Suami tanya, Bunda barusan Ustaz terangin apa? Dukasna dia Ustaz. Tengah hati Ustaz ini sini. Cek salah gitu. Ari ama ngadeng naon atuh ngaji. Geus tong ngaji deui sini. Ngadeng minggu lieur mah pan tidak geus lieur kata mah jadi nama. Nah, ibu jangan itu energi itu energi. Nah, yang paling pokok bikin anak otaknya riuh, entong damai. Jangan atau kalau punya anak otaknya damai jangan. Mun otak budak damai, eta teh biasana babari di pangaruhan ku batur. 60% anak-anak yang otaknya damai itu terlibat narkoba, itu pergaulan yang tidak benar. Kenapa? Terlalu damai otaknya. Budak mah ulah penurut teuing sakitu we. Kade ulah penurut teuing budak mah. Dia harus punya perlawanan ketika ada orang yang ngajak gak bener. Lamun budak sagala nurut itu teh bahaya, Bu. Bahaya. Itu artinya otaknya damai. Ya begitu. Ade geura ibab make deui alus budak teh tah. Ari ibu, ada ibahnya, ada mamnya, mangga, bobok mangga, riwet budak itu asli nabu itu terlalu damai dia anak itu, otaknya terlalu damai. Yang harus damai itu hatinya. Kalau otak biarkan itu gitu dong. Nah sebabnya budak kan sok ayah ngelak, ayah membantah dikit itu bagus begitu nanti diajak tidak benar dia bisa nolak. Nah, ibu perasaan sambungkeun. Udah alhamdulillah pun anak masih nih bager teh di subuh teh jeung dugikeun ka Isa calangap. Lain bager atuh di calangap wae. Dengar kalau teh. Ya, itu begitu. Ustaz sama anak sih juga begitu. Kadang-kadang, "Dek, tolong ambilin ini ya, bentar. Nanti bapaknya lagi ini." Oh, alhamdulillah berarti otak murang kali aya usik. Tolong ambilin ya. Oh iya Bapak. Apalagi Bapak kaditunya mohon ya. Cicing idinya nya. Tong mana? Terus ke idinya kaditunya cocok. So kabayang Bu Ibu. Nanti begitu dia ada masalah lalu keluar dia akan mudah di brainwash oleh orang-orang yang di sekitarnya. Enggak apa-apa. Mudah kali-kalinya sok ngalawan, ngabantah eta teh otakna aktif. Ya, otakna aktif. Yang penting anak tidak durhaka begitu aja. Kenapa? Apa yang disesalkan oleh Nabi Nuh? Durhaka begitu. Kenapa? Sabab budak nama nurut, budak Nabi Kanan mah nurut atuh Bu. Dititah naon we ku indung nurut, tapi apa? Tapi dia durhaka. Dia durhaka. Itu yang aku tidak mau kata Nabi Nuh. Ternyata kelihatan dia segala nurut, tetapi ternyata dibawa untuk bertauhid tidak mau. Naon sabab? Nurut teuing ka indungna tapi durhaka ka bapana. Eta ulah mah ulah biasa. Ya, gerai batu, keula tuh. Oh, alhamdulillah budak-budak gini bisa ngalawan. %60 maaf ini punya 60% anak-anak yang kena narkoba itu penurut. Ya, dia tidak ada perlawanan dan 60% itu pun dia tidak bahagia di rumahnya. Betul. Gerak baju tos wengi nanti sebentar lagi jalan. Ya, yang penting dia tidur dengan waktunya, begitu aja. Gerak baju mohon. Udah jam 7:30 bisa. Dipaksa belum sare. Pada can dulu dan nurut pisan budak nanti. Ditinggalin teh, ada pikiranmu.
Adek tidur sayang ya, tidur kamu ya. Itu matanya jangan peretetan ya, budak tegil. Jodoh gitu kan budak tegil. Ya jangan diperetetin lagi ya. Katanya budak tidur. Dipaksa kurang budak tutur ke gue. Tapi begitu ada problem di rumah, dia ketemu dengan temannya. Kamu ini ya, Aibon giniin ya. Oh iya. Nutur ke. Naon sababnya? Nurut teuing. Jangan bikin otak anak damai. Bikin otak anak aktif tapi hatinya harus damai. Bagaimana? Ibunya juga harus damai untuk supaya perasaan anak itu juga damai. Paham itu ya? Tah gitu. Aya PR teh, aya kerjakeun ayeuna, kewe subuh sok sare beres. Sekarang ya supaya besok tidurnya katanya supaya besok tidak banyak pekerjaan. Keun bae da budak geus bisa ngelola sorangan dina otak. Ya, nu riweuh teh urang sebetulnya. Urang nu riweuh mah. Saya sampai kasih contoh, lamun budak jajan wae cingsan lieur. Ibu ada budak lama teu lieur. Budak mah bahagia. Selieur jajan wae, mama we nu lieur. Da ada mah teu sakitu. Jadi sebetulnya saat nu kudu diomean teh itu. Ya, begitu ya. Bu, budak sekolah ranking gede, urang nu riweuh. Da budak nama santai. Ranking berapa kamu sekarang? 25. Lu sih jadi 25. Cek budak kan bae da abdi diajarna. Da urang anu riweuh hari itu geus sok coba bayangkeun. Di almahan ku salakina teh nya santai da ngurus budak teh cenah teu bener. Jadi budak rankingnya 25. Budak teh untung Bu pinter malikeun ari bapak baheula jeung mama 24 beda hiji. Beda hiji beragena mun dirame. Ya. Begitu sampai maaf ini ya, jangan cerita orang sampai ada Pak ini rankingnya kok aku katanya kecil terus, nggak apa-apa nanti juga di waktunya Anda akan pintar. Oh gitu ya, nyawe beres Bu ngagedean budak teh jadi ngarep ya ini kerletik mah hes geus gede mah bisa cum laude sampai dia kuliah sampai bisa cum laude karena apa? Karena kita tidak menekan. Begitu. Awas, jangan bikin damai otak anak, tapi hatinya yang harus damai. Bikin otak anak aktif supaya kita bisa mengarahkan kepada yang lebih baik. Ibu, tah eta heulanya di Ustaz mah 3 poin. Ini ada yang curhat begitu. Ibu sekarang show time aja. Ya. Tong loba alasan asa capek ngurus budak entong. Sampai tidak ada waktu. Aya anu ngajak healing. Sok. Wong sok healing berarti nana. Ya. Aya healing aya healing. Ya, begitu. Aya nu ngajak ngabasa. Oh, enggak bisa ya, aku harus makan di rumah. Makanya ada sebuah teori atau ada sebuah teori yang harus ibu praktekkan supaya tidak terkesan asa sibuk ngurus budak teh. Apa? Yang pertama, ibu bapak lakukan yang disebut dengan show time. Ini kan grand design di otak manusia karena ibu kehilangan show time-nya. Ya, ibu teh keisahan eta, mata pikiran we budak teh. Dan anak itu ternyata dia itu lost show time. Dia ternyata show time-nya banyak sekali. Malah budak teh ingin ke sekolah Bu ngadon aruhin. Balarungan dengan budaknya jajan beak diajar henteu. Jadi balik ke budak teh ngadon sehat. Naon sababna? Karena dia punya show time sendiri. Dia punya bagaimana dia mengatur waktu untuk dia show. Ibu juga sama. So, untuk non capek Bu. Sok ibu kadeunya kan urang lain teu boga urusannya. Lain incu aya, salaki aya urang diantep heula sementara. Naon sababna? Manya habat rek urang rek musapan we salaki nepi teu pangke penting. Ibu
juga punya show time, suami juga biarkan dia berpikir kenapa? Mungkin ibu datang ke sini, suami dia bisa nonton TV, dia nonton YouTube bisa saja. Nah ulah nepikeun ka jeung ka mamana, cicing di imah, daguan bapak. Bari di imah kita naon ngadon ngahulang. Enggak sih, dia ngahulang nah kan menang-menang pahalanya. Kenapa? Karena itu. Jadi lakukan itu. Anak kadang kalau atau suami ataupun ibunya show time, anak juga bahagia. Bahagia, ya. Bunda mau kemana? Bunda mau jalan-jalan dulu ya sambil ngaji. Si Bunda, oh iya Bunda tuh kadang-kadang turun, Bunda turun. Ya. Bunda mau kemana? Duka sunah rek nutur ke duka ka mana? Rek nutur ke induk suku we. Atau di tayangan geus Bunda rek kabur sok. Sok namun ibu sering ngadenge hareupeun urang kali nyebutkeun kabur itu si anak beban mental. Beban mental. Ya. Bunda mau kemana? Oh itu mau ke mall ya, mau lihat-lihat, enggak belanja, enggak lihat-lihat aja kan Bunda. Oh, ya. Karena apa? Itu adalah show time. Itu show time itu. Kemudian yang kedua, install ruh positif kita harus diinstal. Kenapa dia tidak ada waktu? Karena tidak menginstal ruh positifnya. Apa Ustaz ruh positifnya? Ini akan mempengaruhi sistem perasaan manusia. Yang pertama, sok ayeuna mah lamun dina ibadah teh cing nikmat. Nya geus teu lami tapi nikmati begitu aja. Nikmati lamun ngadoa teh sok cing kaluar ti soca. Itu namanya apa? Kita menginstal ruh positif kita kepada Allah. Wios Bu, tong 24 jam entong lami-lami teh zaman ibu bapak sujud di hadapan Allah. Sok kaluarkeun ci soca, nyuhunkeun ka Allah, ya Allah, mudah-mudahan abdi digapilkeun rezekina pun anak cing saroleh. Budak mah keur ulin, urang mah sujud cirabay. Itu namanya menginstal ruh positif manusia. Sok kaluarkeun minimal lamun teu nuju salat tidak ngadoa. Lebar, sok lebar. Kemudian yang kedua, ibu lakukan silaturahmi, sering bertemu dengan orang. Kalau ada yang ngajak, ayo, urang yuk, tepang di mana? Ayo, ayam yang mah. Kalau ingin bertatap muka, ibu ikuti saja. Selama ibu masih punya muka. Saja Pak, urang geus eueuh banget ah. Ya. Kenapa? Kalau kita tidak punya muka, artinya dia punya apa? Punya sesuatu yang membadi. Itu silakan. Oh, urang ieu yuk, urang ketemuan yuk, bari ieu urang ngaredok pan teu naon sok. Itu mah ruh positif ini aktifkan oleh kita. Oh nyautul manganya insyaallah urang ngomongkeun batur yuk. Mumpung ke acan Ramadan. Gimana ke Ramadan cenah hese ngomongkeun batur teh. Tah eta mah beda eta mah. Ya tapi kalau ibu mau ngomongin orang lain yang positif nggak apa-apa. Kalau ngomongin yang jelek ya ibu, kisah ada Ramadan mah libur sabulan, ayeuna yuk cenah. Mumpung cacan Ramadan ya. Urang beakeun cenah kabeh batur teh. Ya, itu Bu. Yang kedua silaturahmi itu menginstal ruh positif. Ya. Lakukan itu. Ini kan kajian psikologis ini. Karena orang jarang yang menaruh positifnya, jarang. Ya. Kecuali kalau dia ngaji. Gitu. Ngaji. Saya kan pernah ada yang nanya ibu-ibu, Ustaz kenging teh ibu-ibu nyanyi sok asal ngeunaheun. Ya ulah nepikeun ka ibu karaokean, nepikeun ka boro-boro batu urang we teu ngeunaheun. Padahal teh mau rudat kana otak. Sok teu naon, emang ada yang melarang? Tidak ada. Yang penting tidak keluar koridor. Yang penting itu aja. Itu kan hal seperti itu. Ulah usah cenah kenging teh cenah abring-abringan. Ya sok we. Ulah erek ku monyet abring-abringan. Yang melarang siapa? Kan ini show time namanya Bu. Ini show time. Kalau ibu beri kaje jeung rencangan, apa salah? Iya beringkat itu. Siapa yang salah? Apalagi kalau ibu nanti melihat yang positif, beli ngaji tadi beringkat dia ngaji, apa yang salah? Itu show time namanya. Supaya apa? Energi ke anak bagus. Jujur, saya tidak bohong. Energinya bagus kan. Daripada katinggal indungna ngaringku panas kieu sok. Aslina kabudak eta geus teu bunuh rarasaan. Mama kunaon tugas asa teu pararungu cenah kieu. Teu bunuh perasaan mama teh cenah kieu. Mun aya ka aya naon tugas jeung cara rangkeul geus kabaya. Kabudak eta luar biasa.
aslinya itu langsung energinya nyalur kepada anak. Kenapa? Karena ibu tidak punya show time. Bisa cara rape, atuju mama kamana atuju, senang ngiring sareng nusane kapangaosan gitu. Senang moal naon teu baroga duit jumpa. Ditambahan deui nyari awak, nya tingaran teu arena awak, kita coba punya ya. Terus ayeuna teu boga duit kabayang ku budak jompang. Asaripus na boga indung teh. Ibu, jika entengnya ilmu nu kieu, sok coba ya. Itu anak ketika sering mendengar keluhan dari ibunya, itu dia tidak bahagia hidup. Dia tidak bahagia hidup. Kenapa? Karena dia sering mengena ataupun apa? Dia sering diinput keluhan-keluhan dari ibunya. Cuma ngaos dung kana jua ka ditu gaanur pararanas kieu. Jeung loba nu dagang di sana. Sok kabaritasna jeung teu boga duit ieu saya kabayang. Sok kurang teh udah ka budak. Ya, udah ngaji aja dulu, berangkat di sini banyak teman, akhirnya bisa bertemu. Nyatu aja dedenya, mama doainnya mau ngaji ya ketemu dengan teman-teman. Oh, kabudak ya jauh beli sumringah. Nah itu lakukan itu. Lalu kemudian apa lagi yang masuk kepada teori yang disebut dengan menginstal ruh positif. Yang kedua antusias belajar. Itu ruh positif terinstal itu bagus. Ya, masalah ngerti dan tidak itu urusan lain. Kena bu, ngerti mah nomor 2. Ngerti mah nomor 2. Dan yang penting mah aya antusias lah. Cing, apa teh doana? Rasul itu bukan mengajarkan pintar. Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Yang harus diobrak-abrik dan harus didelete kata Nabi apanya? Sifat malasnya. Lain pintar nah lain. Sifat malasnya dulu. Kenapa? Kalau ibu bapak masih ada malas, hese sakitu. Otak pintar ge ku malas menjadi belek. Nu belet ge adi rajin masuk bakal minteran. Sakitu we. Makanya ruh itu diinstal oleh kita yang positif ini. Lalu kemudian ibu bapak harus relay cari orang yang kelihatan nyaman. Nah, hal ini akan terjadi sistem penjaringan emosi. Nah, jadi emosi-emosi kita yang positif itu dan itu luar biasa. Tanpa kita transfer ke anak, itu anak sudah langsung berubah. Tekedah ditransferkan gitu. Urang mah eta we nu tadi. Cari orang-orang yang dapat membuat kita tersenyum, kita bahagia. Kini si budak di bumi di sekolah dia jauh langsung. Itu akan terjadi seperti itu. Paham ya? Nah, ibu, setiap kejadian bahwa kita jadi positif, bertenaga, dan kita jadi bermakna karena menginstal dan kita melakukan soul time. Install dan soul time kita lakukan. Insya Allah perasaan anak akan bahagia. Ya. Tempat WA di mobil. Papa, HP aku jatuh. Ini udah gak jalan, rusak katanya. Dan dibawa ke konter sudah tidak bisa dibetulin karena katanya ininya udah parah. Jadi jatuh ke belakang gitu di sekolah. Saya kan bikin energi kan. Oh nggak apa-apa. Itu takdirnya nanti juga ada rezekinya. Begitu. Coba lah memikir. Nyatu nyol HP. Cuma jeng raga atuh semua. Sinya kelana nggak cinta. Ibu kan sudah menyalurkan negatif. Hari nges lapu kumaha. Ngetarima, we dan nges lapu atuh. Raga HP kurang dicarekan jalannya ke mana atuh. Dong jalan kadinya atuh jadi we di Soledad. Naon urusan? Kan itu jadi panjang gitu emosi teh. Ya udah, deh nggak apa-apa sayang. Itu udah takdirnya ya. Nanti juga ada rezekinya. Mungkin Allah suruh ganti itu begitu. Kan si budak, oh gitu pak. Iya. Budak enu tadinya ngaluarkeun mood si ramai jol. Jadi ayeuna mah ngope. Langsung jawab. Makasih ya papa. Tuh gitu. Naon sababna urang nu ngainstalna ka ditu. Jangan dibikin tegang lagi. Ya. Bunda ini ayah ya hari ini jualannya nggak laku. Nah atuh dagang teh di mana atuh? Ya biasa di dagang mah. Atuh sudah
tuh dagang teh tuh nangan lamun geus apa yang teh nangan anu loba jelema dirinya. Ieu ge ngageulak jelema nangan teh baru gaduh gitu. Eta bu salaki da oleh balik atuh. Mau balik salaki ngadenge gitu mah. Coba kalau bunda ini hari ini ayah nggak ada ini ya yang belinya kurang. Oh nggak apa-apa, ayah pulang aja nggak apa-apa. Yang penting ayah pulang, biar barang nggak laku juga daripada ayah yang laku. Ibu ternyata semangat kan salah gitu. Oh jadi ayah pulang, iya pulang aja ya. Nanti kalau ayah tidak pulang, mau tidur di mana? Si anu ngampihan masalahnya. Dia pulang, kan bahagia begitu kan. Paham ya Bu ya? Nah begitu. Lalu ibu pulang juga ngaji dari sini. Suami tanya, Bunda barusan Ustaz terangin apa? Dukasna dia Ustaz. Tengah hati Ustaz ini sini. Cek salah gitu. Ari ama ngadeng naon atuh ngaji? Geus tong ngaji deui sini. Ngadeng minggu lieur mah pan tidak geus lieur kata mah jadi nama. Nah, ibu jangan itu energi itu energi. Nah, yang paling pokok bikin anak otaknya riuh, entong damai. Jangan atau kalau punya anak otaknya damai jangan. Mun otak budak damai, eta teh biasana babalik dipangaruhan ku batur. 60% anak-anak yang otaknya damai itu terlibat narkoba, itu pergaulan yang tidak benar. Kenapa? Terlalu damai otaknya. Budak mah ulah penurut teuing sakitu we. Kade ulah penurut teuing budak mah. Dia harus punya perlawanan ketika ada orang yang ngajak gak bener. Lamun budak sagala nurut itu teh bahaya, Bu. Bahaya. Itu artinya otaknya damai. Ya begitu. Ade gerak ibab engke deui alus budak teh tah. Ari ibu, ada ibahnya, ada mamnya, mana, bobok mana, riwet budak itu, asli nabu itu terlalu damai dia anak itu, otaknya terlalu damai, yang harus damai itu hatinya. Kalau otak biarkan itu gitu dong. Nah sebabnya, budak kan sok ayah ngelak, ayah membantah dikit itu bagus begitu nanti diajak tidak benar dia bisa nolak. Nah, ibu perasaan sambungkan. Udah alhamdulillah pun anak masih nih bager teh di subuh teh jeung dugikeun ka Isa calangap. Lain bager atuh di calangap wae. Dengar kalau teh. Ya, itu begitu. Ustaz sama anak sih juga begitu. Kadang-kadang, "Dek, tolong ambilin ini ya, bentar. Nanti Bapak ini lagi ini." Oh, alhamdulillah berarti otak murang kali aya usik. Tolong ambilin ya. Oh iya Bapak. Apalagi Bapak kaditunya mohon ya. Cicing idinya nya. Tong mana? Terus ke idinya kaditunya. Sok kabayang Bu Ibu. Nanti begitu dia ada masalah lalu keluar dia akan mudah di brainwash oleh orang-orang yang di sekitarnya. Enggak apa-apa. Mudah kali-kalinya sok ngalawan, ngabantah. Eta teh otakna aktif. Ya, otakna aktif. Yang penting anak tidak durhaka begitu aja. Kenapa? Apa yang disesalkan oleh Nabi Nuh? Durhaka begitu. Kenapa? Sabab budak nama nurut, budak Nabi Kanan mah nurut atuh Bu. Dititah naon we ku indung nurut, tapi apa? Tapi dia durhaka. Dia durhaka. Itu yang aku tidak mau kata Nabi Nuh. Ternyata kelihatan dia segala nurut, tetapi ternyata dibawa untuk bertauhid tidak mau. Naon sabab? Nurut teuing ka indungna tapi durhaka ka bapana. Eta urang mah ulah biasa. Ya, gerai batu, keula tuh. Oh, alhamdulillah budak-budak gini bisa ngalawan. 60% maaf ini Bu. 60% anak-anak yang kena narkoba itu penurut. Ya, dia tidak ada perlawanan dan 60% itu pun dia tidak bahagia di rumahnya. Betul. Gerak baju tos wengi nanti sebentar lagi jalan. Ya, yang penting dia tidur dengan waktunya, begitu aja. Gerak baju mohon. Udah jam 7:30 bisa. Dipaksakeun sare. Pada can dulu dan nurut pisan budak nanti. Ditinggalin teh, ngadon pikiran.
Adek tidur sayang ya, tidur kamu ya. Itu matanya jangan peretetan ya, budak tegil. Duduk gitu kan budak tegil. Ya jangan diperetetin lagi ya. Katanya budak tidur. Dipaksa kurang budak nutur ke gue. Tapi begitu ada problem di rumah, dia ketemu dengan temannya. Kamu ini ya, Aibon giniin ya. Oh iya. Nutur ke. Naon sababna? Nurut teuing. Jangan bikin otak anak damai. Bikin otak anak aktif tapi hatinya harus damai. Bagaimana? Ibunya juga harus damai untuk supaya perasaan anak itu juga damai. Paham itu ya? Tah gitu. Aya PR teh, aya kerjakeun ayeuna, kewe subuh sok sare. Beres. Sekarang ya supaya besok tidurnya katanya supaya besok tidak banyak pekerjaan. Keun bae da budak geus bisa ngelola sorangan dina otak. Ya, nu riweuh teh urang sebetulnya. Urang nu riweuh mah. Saya sampai kasih contoh, lamun budak jajan wae cingsan lieur. Itu ada budak lama teu lieur. Budak mah bahagia. Lieur jajan wae, mama we nu lieur. Nah, ada gitu segitu. Jadi sebetulnya saat nu kudu diomean teh itu. Ya, begitu ya. Bu, budak sekolah ranking gede, urang nu riweuh. Da budak nama santai. Ranking berapa kamu sekarang? 25. Lu sih jadi 25. Cek budak kan bae da abdi diajarna. Nah, urang anu riweuh hari itu geus sok coba bayangkeun. Di almaha di salakina teh nya santai da ngurus budak teh santai bener. Jadi budak rankingnya 25. Budak teh untung Bu, pinter malikeun. Ari bapak baheula jeung mama 24 beda hiji. Beda hiji beragena mun dirame. Ya. Begitu sampai maaf ini ya, jangan cerita orang sampai ada Pak ini rankingnya kok aku katanya kecil terus, nggak apa-apa nanti juga dengan waktunya Anda akan pintar. Oh gitu ya, nyawe beres Bu ngagedean budak teh jadi ngarep ya ini kerletik mah hes geus gede mah bisa cum laude sampai dia kuliah sampai bisa cum laude karena apa? Karena kita tidak menekan. Begitu. Awas, jangan bikin damai otak anak, tapi hatinya yang harus damai. Bikin otak anak aktif supaya kita bisa mengarahkan kepada yang lebih baik. Ibu, tah eta heulanya ti Ustaz mah 3 poin. Ini ada yang curhat begitu. Ibu sekarang show time aja. Ya. Tong loba alsan asa capek ngurus budak entong. Sampai tidak ada waktu. Aya anu ngajak healing. Sok. Wah, sok healing berarti nana. Baik. Ya. Aya healing aya healing. Ya, begitu. Aya nu ngajak ngabasa. Oh, enggak bisa ya, aku harus makan di rumah. Namanya asyariweuh. Di rumah udah disediain yang enggak boleh makan di luar. Pret. Ya begitu. Terakhir dari saya Imam Ghazali mengatakan umur kita tidak panjang. Kalaupun panjang tidak akan ada lebih dari 100. Anda jangan dipusingkan dengan sesuatu yang mempersulit jiwa dan pikiran Anda menjadi mumet. Nikmati selama tidak keluar dari koridor. Begitu. Ya itu saja dulu.